Kiam mi estis infano, miaj gepatroj kondukis min al parko, tra kiu oni povas veturi kaj vere alproksimiĝi al la afrikaj sovaĝbestoj. Mi memoras la simiojn, kiuj rompis la aŭtan antenon, kaj la ĝirafon, kiu enŝovis sian kapon tra la suntegmento kaj manĝis ion el mia krevmaizo. Mi estis centimetrojn for, kaj premigis mian etan manon al la orbruna felo. Ĝiaj nigraj okuloj fiksrigardis min. Kreskante, ne ke mi obsediĝis, sed mi ja eksciis kelkajn interesaĵojn, kiel grupo da ĝirafoj estas nomata turo, kaj kiel ili batalas figante siajn kapojn kiel madzoj. Do, se vi demandus al mi, kio estas mia plej ŝatata besto, mi dirus ĝirafoj. Kreskante, estas vere ke mi amis ĝirafojn, sed mi ankaŭ ŝategis bestojn ĝenerale, kaj volis studi ilin. Post malfacila laboro kaj abomena kvanto da ĝenaj homoj, mi estis akceptita en staĝo. Ĉi tiu staĝo permesus al mi vojaĝi kun malgranda grupo de esploristoj al savano, por observi la sovaĝan vivon. Kiel mi, kiel infano, sed kun pli da celo. Plejparto de ĉio estis senokaza, do mi ne parolos al vi pri la tuta malpura kaj enuiga laboro, kiun mi devis fari nur por esti for de tiu varmego. Estis malbonege, sed povi vidi tiom da tiuj majestaj bestoj en natura vivejo igis la vojaĝadon valora. Sen mencio de kiom bona tio estus en mia kariertabelo. Post kelkaj noktoj en la vojaĝo, mi iomete koleriĝis, ĉar ni havis limigantajn regulojn pri kiam ni povus forlasi nian bazon kaj kun kiu ni povus iri. En tiu aparta nokto, kvankam ĉiuj estis dormintaj por malfacila labortago, mi ne estis. Mi kuŝis sur mia liteto rigardante la klaran noktan ĉielon super mi. Estis tiam, kiam mi aŭdis la ĝemon. Komence mi supozis ke estas unu el la plej pezaj uloj ronkanta, sed dum tio daŭris, tio estis iom tro unuforma. La mallaŭta resonanta murmurado. Mi ne atendis havi la plezuron aŭdi ĝin. Ĝi estis la malalta zumado kiun ĝirafoj faras unu al alia dum nokto. Mi leviĝis de mia lito pensante ke turo devis esti tre proksima por ke mi povu aŭdi ĝin ene de mia tendo. Malzipinte ĝin, mi ĉirkaŭrigardis. Mi ne vere timis, ĉar miascie ĝirafoj estas tre pacaj bestoj. La turo estis efektive tre apartigita grupo de ĝirafoj, kaj nur unu estis apud arbo proksime de nia tendaro. Estis ĝi la zumanto. Tio estis certe kvieta nokto, sed estis strange kiel laŭta la ĝirafa zumado estis. Ren en la tendon, mi prenis dikan kaj potencan poŝlampon. Ni havis regulojn kontraŭ konservi poŝlumon en la tendoj, tial ke ili povas fandi la teksaĵon, se lasitaj sur unu loko sufiĉe longe. Ĝirafoj kaj aliaj sovaĝbestoj havas tre bonan vidon, sed ni certe ne. La lumradio gvidis min trans la brunan savanan grudon, dum mi faris mian vojon al la sola ĝirafo. Mi zorgis ke ŝi eble zumadis kiel ia dolorvoko. Ĝi ne manĝis el la arbo apud kiu ĝi estis, kaj mi zorgis ke ĝi vundiĝis. Sufiĉe alproksimiĝante kun helpo de la poŝlampo, mi povis vidi etajn skrapaĵojn hazarde ĉirkaŭ la kruroj de la ĝirafo. Ili estis freŝaj vundoj, sangoj ankoraŭ brilanta en la forta lumo. Mi ĉagreniĝis ke tia milda estaĵo estis atakita, sed ne estis surprize. Ne, ĝis mi trovis la kulpulon kuŝantan apud ĝiaj piedoj. Leonino kuŝis batita sur la dura grundo. Estis neniu tranĉaĵo sur ĝi, sed mi povis vidi plurajn lokojn kie la osto estis rompita kaj pecetoj da karno elfalis. Ĝia kapo estis mallordo kaj apenaŭ rekonebla, kvazaŭ ĝi estis trafita de bovlinga pilko aŭ madzo. Consternite,
Mi plu controlis la leoninon, kai vidis che si ancorau spiris. La spirado de la girafo estis multe pli lauta, kiam gia muzelo ekaperis en mian vidon. Gi blovis aeron dum gi movigis laŭ la leonino, prenante ŝian odoron dum gi antaŭeniris. Gi memorigis min pri alia besto, sed tiam mi ne povis imagi. La girafo trotis circa la leonino al la capo, kie la girafo klinis sian krurojn por kuŝi sur la grundo, kiel riposanta kamelo. Mi iom malantaŭeniris tiu momente. Mi neniam aŭdis pri tia konduto antaŭe, do mi miris kaj scivolis pri tio kion la girafo faras. Mi pensis pri la arbo super ĝi, kaj kiel girafoj evoluis por povi atingi la antaŭe neatingeblan manĝaĵon. Jen kion ni pensis ĉiuokaze. Nun mi ne certas. Estis iom pli da akraj elspiroj el la girafo, kaj poste ĝi malfermis sian buŝon. Gia longa lango ŝanceliĝis prenante la noktan aeron. Gia buŝo daŭre malfermiĝis, pli kaj pli larĝe, kaj mi aŭdis klakon, kaj konsternite mi rigardis dum gia makzelo malaŭtiĝis. La malsupra parto de la makzelo pendis kun la bruna felo, etendiĝanta kaj malkaŝanta, ke la haŭto estis maldika kaj ŝtofo simila. Dum la girafo alportis sian kapon antaŭen kaj metis la makzelon ĉirkaŭ la kapo de la leonino, tute mankis al mi vortoj kaj ago. Pli kaj pli la leonino malaperis en la tunelon de ĝia kolo. Mi povis rigardi la formon de la predanto moviĝi laŭ la korpo de la girafo, kiu ondis kiel serpento. La poŝlampo forte tremadis en mia mano. La radio dancanta circa la profunde malhelaj okuloj de la girafo, kiuj ne atentis la lumon. Post nur minutoj, la leonino malaperis tute en la stomakon de la girafo. Ĝi tute ne zorgis pri mi, kiam ĝi restariĝis. La haŭto, kiu tenis la duonoj de ĝia makzelo kune, komencis strecciĝi, kunigante ambaŭ pecojn en unu denove kun alia maltrankviliga klako kaj mallaŭta zumado. Poste ĝi transiris kaj kaptis kelkajn foliojn de la arbo kvazaŭ por malsuprenigi la leoninon. Tro konsternite, stato de kompleta konfuzo superfluis min dum mi provis kompreni kion mi ĵus vidis. Mi ne aŭdis la malaŭtan trotadon malantaŭ mi, nek la molajn spirblovojn, kiuj malsekigis mian kolon per salivo. La forta bato al la flanko de mia kapo, tamen, estis malfacile ne rimarki. Mia korpo falis sur la tero kaj mia mondo iĝis malfacile komprenebla, kovrita de densa nebulo kaj konstanta zumado. Ajna provo movi mian korpon donis malmulte da rezultoj, kvazaŭ mia cerbo ne kapablis elsendi signalojn. Mia vido revenis en ondoj, dum mi povis vidi brunajn maldikajn krurojn stari ĉe mia kapo malleviĝinta al la tero. Estis konata klako, kaj mia vido de la nokta ĉielo kovriĝis per maldika roza aĵo. Duraj dentoj levis mian kapon kiel ŝovelilo, kaj mi povis senti ŝlimkovritan langon palpi mian vizaĝon. Kun mi ankoraŭ penante por moviĝi, la girafo premis kaj mia kapo atingis ĝian gorĝon. Estis streĉe kaj malseke. Mi estis premata de ĉiuj flankoj. Miaj brakoj perforte moviĝis ĉien dum mi penis eĉ panikiĝi. La salivo kiu kovradis mian korpon ekbruligis ĉe mia vestaĵo. La bruligado nur kreskis, dum miaj fingroj pli forte kaptis la poŝlampon kiun mi iel plu tenis. Aljustigante kiel eble plej bone, mi premigis la ampolon al la surfaco de ĝia gorĝo. La malmola metalo premis en mia kokson, sed estis malgranda prezo por pagi. Mi komencis perdi la konscion kaj, se la leonaj ungegoj ne sufiĉis por disŝiri la internaĵon de la girafo, certe nenio en mi povus. Mi bezonus ion alian, kaj la poŝlampo estis ĉio kiu mi havis. La odoro de la girafa stomako ekaperis. Ĝi odoris je malpura manĝaĵo kaj bateria acido. Sed la odoro estis anstataŭigita per
bruligita carno. Mi plu malsupreniris, sed mi povis tenadi la radion de la poŝlampo sur la gorĝo de la girafo sufiĉe longe por ke ĝi bruligu. Mi memoris ke, kiam serpentoj havas problemojn engluti sian manĝaĵon, ili emais regurtigi ĝin. Do jen mia plano. La girafo provis levi sian kapon, sed kun mia pezo ĝi ne sukcesis. Kaj anstataŭe ĝi iĝis surpiede. Mi povis senti la muskolojn malstreĉiĝi ĉirkaŭ mi kaj pli rapide ol mi estis englutita, mi estis kraĉita. Kovrite de salivo kaj odorante kvazaŭ mi eliris el la lia flanko. La girafo ŝajnis perdi intereson pri mi, do tie mi kuŝis. La komenca bato kaj brulvundoj, kiujn ĝia interna acido lasis sur mi, sufiĉis por teni mian korpon sur la tero ĝis la sunleviĝo. Kaj eĉ tiam, nur kiam la esplorista teamo trovis min, mi povis moviĝi denove. Ili prenis kaj alportis min al la tendaro, kaj post multe da akvo kaj ripozo, mi revenis al stabila konscio. Nenio restis de la okazaĵo, krom la malhele purpura hematomo kiu kaŝis 3 rompitajn ripojn. Mi estis sendita hejmen la sekvan tagon por taŭga kuracado, post longa konversacio kun la ĉefesploristo. Mi rakontis al li ĉion kiu okazis kaj, dum lia vizaĝo estis en konfuzo, li ne tuj malkonsideris min. Iu diris al mi ke kiam mi resaniĝos, li pripensos revenigi min, eble eĉ pagi min. Mi pensas ke ĉi lasta parto estis ŝerco. Li ja lasis min kun konsilo tamen. Li diris al mi ke mi konservu ĉi tion al mi, kaj ĝis mi povos helpi lin esplori tion pli profunde. Tio estis senbaza kaj iris kontraŭ ĉio kiun ni studis pri girafoj ĝis tiam, kaj estus tre malbone se mi farus asertojn tiajn. Mi ne zorgas pri ŝajni stulta. Mi havas la pruvon de tiu nokto tra la tuta korpo. Nenio proksime de nia tendaro tiu nokte lasus tiajn vundojn kaj ne mortigus min. Mi ne multe zorgas pri girafoj. De tiam mi legas multajn interesajn rakontojn pri estaĵoj kaj eĉ nur bestoj, ne agantaj kiel estas akcepteblaj por ni. La mondo estas plena de teruraj kaj bizaraj strangaĵoj, kaj naturo povas produkti verajn monstraĵojn. Mi ŝatis kiel mildaj kaj afablaj girafoj ŝajne estis, sed nun, ke mi vidis kiel ili vere estas, kion ili vere faras, mi devis retaksi miajn opiniojn pri ili. Mi diru tamen, ke lastatempe mi pli kaj pli interesiĝas pri serpentoj. Saluton, mi estas Erikso. Ne forgesu lasi ŝaton en ĉi tiu filmeto. Vi scias estas tre rapide kaj vi ne bezonas eĉ 1 sekundon por tio. Konsideru aliĝi al mia Patreon-paĝo, fariĝi subtenanto de la kanalo. Ajna subteno estas tre bona kaj tre grava. La ligilo al la paĝo estas en la priskribo de la filmeto aŭ en la fiksita komento. Iru tien. Estas ekskluziva enhavo tie ĉe Patreono, diversaj afiŝoj pri malantaŭ la scenejo, kaj krom tio via nomo aperos ĉi tie ĉe la fino de ĉiu filmeto. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.